Himbira abacwezi, abashambo, abakiriisa kyakagoro, n'abamara abariga ahaiguru, abashaija mamanzi, omwuga gwabo baba bariisa b'ente. Himbira abacwezi, abashambo, abakiriisa kyakagoro, n'abamara abariga ahaiguru, abashaija mamanzi, omwuga gwabo baba bariisa b'ente. Nihangasiimwe ahabwa Westera, omwishiki w'omutima ou bakunda munonga, Tununu omwishiki w'eishe. Twakuha omwana murungi Sam. Sam twakuha omwishiki murungi w'obwengye, twakuha omwishiki w'omukozi, twakuha omwishiki murungi munonga, naaza kukukorera ebintu birungi, ogyende oze kutiina, ogambe bikye, otwaze mpora, nooza kuza omu bakurungu, nibakukunda, naiwe noobakunda. Eizooba wakomerwa omugamba, reka nkugambeho ogwo Stella, akazaarwa gye yanyeta gye natwaza gye, n'omwishiki w'omutima natiina abazaire, mbwenu erizooba abazaire bamuhingira. Stella, munywani wangye, onteerere esimu, onkunda, ongambaho, ombuuza kandi yabare Stella, yabare Stella, irooko ogyende, nkuhingiire naanye nyine eki nkuhingiize noija kukireeba, kiriho eiziina ryangye. Stella ogyende okunde abantu nikyo kikuru. Reka mbatondere obukomooko bwa Stella n'omucwezi, omushambo ogwo n'omwiho wa beene Kihundwa, abashambo n'owa James Murokore hamwe na Debura. Nyowe tinkashweire, naanye ndakugira shi nitushwera gye Stella. Nangwa tinkashweire, nangwa n'obu kyakuba ekiro kimwe ngu manye omushaija oku atwariza omukazi, tindikubimanya. Kwonka ninkushaba eki kimwe, nyabura we kunda Stella, kunda Stella, mukunde nk'oku waataire ente zaawe okaija okagireeta aha mukunzire, mukunde nyabura we. Nkakugambira ninza kukuheereza ente, mbwenu Okw'ikumi n'abiri ente aho noija kugishanga aha. Bika mpaire ente, mbwenu naagikubanza. Murokore naakuheereza ente, Ruhanga akuheereze omugisha. Sam waatwara Stella, eriizooba waazaarwa naitwe officially, haza ozaarwe naitwe nk'oku otuurozairwe naanye. Iwe obwengye bwawe n'enteekateeka yaawe tihaine eki orikubaasa. Yebembeza Yesu, nooza kugira obushwere burungi. Sam na Stella naabahenda. Stella, nyowe n'omushaija wangye twakuha ente. Nihangasiimwe ahabwa Stella, omwishiki w'omutima ou bakunda munonga, Tununu omwishiki w'eishe, eriizooba wakomerwa omugamba. Manya abayooya akahindurwa eikora ntemire eitariisize na Rwakishaija Saalimu ente neerwanira okumutuutura amaraga ngingo Rusharaziika Muhimbya atarangize Nyakihoko. Rwakyoya na Rwakyazire enkufiiri zaanyu mwijwara nimwikunisa buto rurima na batimba baatangirira batairemu kinyaruganda mukafeerwa imwe batarereebire rukiiko rw'okubinga rukuuru baraire babingire enshaara. Abanyabworo mwena nitubasiima okukunda abaana banyu, mukabahabura, mukaborora gye, bakabaha omugasho, mwena erizooba mwahingira Stella. Stella Kanywana, 2013, turi omu siniya 1 Kyamate. Yankunda, tiyahangisa, tiyahararika. Stella ninkusiima. Anteerera esimu buri izooba, Stella nooza kumpitsya eihamba. Stella tinkuza kugamba bingi, obunywani bwaitu noobumanya omukago gwaitu. Stella tagira nda mpango bantu mwe. Stella tinkuza kugamba bingi, Stella naakuha ente. Ruhanga akuheereze obushwere burungi. Mukama asiimwe. Nakuheereza ente Stella. Amiina. Stella, nyowe otorikummanya, oije kwija nkuheereze ente. Mukama asiimwe. Ruhanga abaheereze omugisha, naakuheereza ente. Mukama asiimwe. Niinyenda kuhingira omwishiki ogu, nimuhingiza Baibuli na Zaaburi. Ebindi byona babikozire tihaine ekitari aha. Ogwo Stella akazaarwa gye, yanyeta gye. Ekindi ashomire gye akashobora kukora yaba omugasho yaheisa abazaire be ekitiinisa. Mbwenu omwishiki wange nawe nimusiima, ninkusiima Stella okumpurira, okumpurira n'omwaka gwangye gwona n'amaani gangye goona agu mba ntairemu n'obushaija bwangye n'omutegyeko gwangye ebi barikubyemera. Aba nibo bashaija be bataaha bamushweire, nibo bareeta abashaija be. Hati niinyija kwetororeza obundi washanga ndaire gye, ntoshanga twayongyera ahari oriyo naayebura kututeganisa nitugira ngu abarongo nibo baaha ente nk'ebyo. N'ebyo bikye Mukama asiimwe. Sitera ente yaawe eriho, iwe waamushwera, ku oraataasye ekihara owa Tumusoni, oije ogyakiire, egyende n'eza Tumusoni ahari ore. Ebigambo n'ebyengye Debora naakuha ente. Okurinda omuzeeyi waitu Kaakajoyi ow'abaana boona batsinda baaba Ruhanga ow'embabazi amuturindire. Mbwenu nyowe ente nziine otagira ngu nyine egi ei naajugiisa, nangwa ku yaahikire omuka n'okufa yaafa. Kwonka murooko araataho endi. Nyowe ab'omu kidaara timpeeramu nte. Ku oraatebeekane, oije n'akaishiki kangye, oraare owangye, nkuhe ente. Mbwenu Tununu okanshaba ente, kare naagikuha waabura kwija. Ruhanga nayema ebishe bindi nibiiha. Nabebaza Stella kutaana mutatiina. Yebare yebare yebare. Obushwere burungi. Ruhanga asiimwe ahabwawe Stella, omwishiki w'omutima ou bakunda munonga. Stella, eki ndikwenda kukugambira ngabu, waatwara omwana otarikwija kukujabiiriraho, waatwara omwana w'obwengye washi waanyaka amagara, kwonka tigaaba mabi, waatwara waatwara puraana, waatwara omuntu orikubishoboorora gye, waatwara omuntu orikwombeka, waatwara omuntu orikumanya bukuru. Waatwara omuntu orikwecwendeka, waatwara omuntu orikutiina abazaire, waatwara omuntu orikunda, waatwara. Stella, ebintu ebi okozire aha orikagumaho. Gyenda obikore omwangamba. Murokore beitu ebindi nibiiha? Naakuha ente. Murokore niinyija kukuheereza ente y'ejigija kandi niinyija kugikuraga. Twabashemererwa omuka ya James. Nitubasiima mwena okuzaara Samu yaabagaita naitwe abacwezi kwonka n'omwana nashobya nk'abandi mumuhabure nawe nahaburwa.